Kémpasudung Mising GK channel sokké, ngo Bodmo Mili. So, réngamém agom ako lubikapé kinmokapé gídung, nolu appíng kindupébo. Sorkari Income Tax Department lokké so janoni notice ako bitung je 30 June araso lomdanna Aadhaar card aru PAN card kídídém link payé, édé number dém link payé, édémamílo jorimona fine fees layé émna to ludung. Odokké aru card dém block lugiyé émna sin akon asarké ludung, édémpé sin nolu khobor dém padupé. Odokké silo supak ngoluk adí sé airupé COVID-19 sok légapé lockdown émpé iladung. Bojar komar gílendaggom, tiniali sariali gílendaggom bojeko time ém pangkumang aru tanié bojedak supak agerin, édémpila computer service kídílo sin aipé agerém gerramang. Odokké ngo silo édém lukan bipé émna médung. So, no bojar komar gílenmapé ba sariali sékaimé computer inéko magomapé aé. Appíngé siyum siro Android mobile bomdak. Aé no issue layé, Aadhaar card aru PAN card dém link ilayé 1 minute do. Odokké kapé iyén, kapé ipénamén édém ngo silo léngkan bikapé gídung, odokké bojeko deri mapé silokké video sém arombo laboi. Prothom pé ngolu Google ba Chrome browser do gíyé. So Chrome browser do gídung ngo. Odo gígela ngolu search payé. So e-filing émna, EFILING. Édémpé search payé. Édém search gela ngolu next page do sémpé lenyé. Zoom na léngkandung. First do lenponé home, Income Tax Department, édém click payé. Odokké next sémpé lenyéku e-filing 2.0. Odokké kaikbo sémpé lenyé e-verify, link Aadhaar, link Aadhaar émna buludung. So link Aadhaar, sé first link Aadhaar dém click payé. Odokké next sémpé lenyé page dé. Sido PAN, Aadhaar number édé buludung. So PAN so ngolu PAN card dok number dém bipayé. Odokké kaikbo Aadhaar card dok number dém bipayé. Name as per Aadhaar. Odo amin dém bipayé. So sido ngok PAN card number dém, Aadhaar card number dém bidung. Sido Aadhaar card number dém bipayé. Odokké amin dém bipayé. Next pé. Amin dém odokké Aadhaar card do kapé duji édémarpé bipayé, mili do bipayé. Édém bimur mílo, biyod mílo aimayé. Odokké next mobile number ko bipadak. Mobile number dé solila duné ko mílo aidak, solil dupé lagi mobile number dé, édém bipayé. Odok OTP gíyé, édé OTP dém ilík gekula no confirm dém bipayé. Odokké kaikbo option annyi ko dudak, édé option dém Aadhaar card do jodi sékaiké sémpé dudak, okol boyogot dudak 20 bosor, 30 bosor émna. Édémpé dumílo double dém select payé. Odokké date of birth full pé dumílo kaigong kébém select payé. Odokké ngo link Aadhaar dop gídung. So link Aadhaar. Sido ngo zoom na léngkanyé, actually sé ngok Aadhaar aru PAN card sé ngo gíné dutak dobo link la létungai, émpila sidé sémpé léngkandung, your PAN is already linked to given Aadhaar. Mane ngokké dé link la dubo émna léngkan bidung, ngo gíné dutak dobo ika. Odokké jodi nolu link mada mílo sé option sé gíbat gela, odo mobile dopé OTP gíyé, édé OTP dém nolu ilík gekula confirm payé, odokké confirm do verify successful émyé, nohole your request sent to UIDAI émna dudak, édé 48 hours arado approve dak, supak dégé sé page sém use la dula approve gormang, nolu status dém check la kala iku. So nolu sémpé contact lo, 1 minute, 2 minute lo agé link issue ladak, ngolu bairupé gíkopé lagimang, supak kadu so sariali bojar pé gíla sékai tiniali lo gílenna ipé lagimang, agé issue ladak. Kapéna supak COVID sokké ngolu bojeko gíkopé lagimang. Bindas pé agé issue tok, odokké sé video sém share toka jate sém kanggela, appíngé agé issue ladopé dokki takam share toka émna ngo lupang gela. Silokké video sém sogolok médung, saipé Mising réngam, írroi.